Guys, lihat cara orang ini bikin nasi goreng spesial. Ini sangat mudah bukan? Simpel dan kelihatan nikmat. Enak juga lezat ya. Teman-teman juga boleh mencoba bikin di rumah loh. Selamat mencoba, terima kasih. Nasi goreng adalah makanan yang lezat dan mudah dibuat. Apabila kamu ingin belajar memasak nasi goreng, maka kamu perlu tata cara memasak nasi goreng secara lengkap.